Ada bis, ayo kita masuk. Oke. Aku naik ya Bapak. Ini mau ke Sukorejo bisa Bapak? Oke, wow busnya bagus banget guys. Wes, ada apa aja ini busnya Bapak tombolnya? Wow, tombolnya banyak Bapak. Ini tombol buat apa Bapak? Ini, wes. Awas itu ada mobil Bapak, belok Bapak. Wes, Bapak sopirnya. Ini mau kemana penumpangnya ke Sukorejo? Wah, ke time zone. Oh, ke time zone. Oke. Ayo naik sini. Ya, aku naik ya, Bapak. Oke. Aku yang nyetir. Oh, belakang ya. Wow. Udah sampai, Bapak. Aku turun dulu ya, Bapak. Loh, Pak sopirnya kok turun, Pak sopir?